Thanai 14 tarik August 2025 bisini salo rega samung tanglaithani kisa misa kok banglaimani Pobonjoy Reang bai Surjoram Reang. A jorao Pobonjoy Reang nogo kiphil phaiwi Chakmaghat hatio thangmani salni simi nogo kiphilwi phailiya. Pobonjoy Reang tini bai 8 din wngwi tongkha. O kok banglaimani no rwksawi Pobonjoy Reang ni bihik Kornapati Reang miya thanai sal Mongia kami PS habanogo bwsai kwmamano twiwi khoroktham borokni mungwi kwmamani mamla khwlaikha tei mamla khwlaijaknai khoroktham bisingo Surjoram Reang, Rambabu Reang, Dro Kumar Reang tabuk police o mamla khwlaijaknai rokno swngmungo ongkhorjak. Haini bagwi koimung narwkha mamla khwlaipainai rok Boponjoy Reang no jesa thaio phano thangwi tongkhai dati dati nogo kiphil phaidi hwnwi tei lukurokno bo koikha. Pabanjoy Reang no je nugwi tongnai o kokduk number o kwrwng baidi hwnwi kokduk number wngkha 9485007870 yakhai ba 9402577133. Patimung Atharamura nainaidi chini North East khorangni mangpili o. Tongo. Ni mung tma phi? Rambabu Reang. Nile? Surjoram Reang. Mani bagwi case mano rok tma wnglaimi? Regan bo ye sa kok banglaimi. Sbo bai? Ata Pobonjoy bai. Abo pho ang bai kok banglaimiya. Sbo bai banglaimi? Hinkhe ani rega kam sbo bo tikhlai ha hiye para borokno jara tikhlainai mungno saphaimi ang khe. Saphaimono abono hinkhe jara tikhlainai rok hinkhe borok khe sbo tikhlaimi, sbo tikhlaimi swngkhe yago khe meeting hin dakhok ha. Dakhokmani pore khe pa no mostan phasong ro Obinash mai bisong rok pa phai pai hana jara rega mung tikhlainai rok. Hinkhe tikhlai khe abo khe pa no meeting khe pai, meeting hinkhe dakhok khe bini phai pai khe kothin ba ta khe phaiya. Hinkhe phaiya bung de tikhlai tong ata bo khe khapang klai ya ma kri am de ha bo khe phaiya na abo dino. Hinkhe phaiya hinkhe bung khe bosok bini phone khemo phainai phainai simi hinwi sao na. Hinkhe yago khe phaiya. Phaiya khe Obinash ma aibi khe saha bo bini pa phai pai tongya. Suijo song rok bo phai pai tongha, ni pensa rok pa phai pai tongha, param rok phai pai tongya, bung sa phaiya hinkhe bung de khe tong tong bung se wngnai hinwi saha. Hinkhe bung sama pore khe yago khe bung khe kamo de thangha, boro thangha, chol thang paiha. Yago khe sani satham pore khe bini pho phone khe naiha. Phone khemo ang le Chakmaghat phaima hoite o chini aini dol keha malaimi bung bai kam thangnai de hinkhe kam khini phaiha ang. Are hinwi sahaio. Hinkhe sahaima pore khe nogo bo saibi maya, ri chumbo maibiya. Agartala se kam khe tongo. Bini bo rang ri therao tongo. Hinkhe regan bo sa kok banglai bo ye, ano abo bo ye khai, kho khaiya, kam khe tong phaimi se, are hinwi sao bung. Hinkhe kam khe pai khe, prem rok mai khe phainai hino sao. Are hinwi sao na. Hinkhe tak norokno case nile sbo phi? Hinkhe abo ata Poboni bihik khe thangye, Mungia o abono bo Suijoram je bumi, sukmi, buni rukphekmi, taini naimi hiye saye thang thana o bachwi khe miya sare khe thang case khe riha chwng takhuk da mung o. Drao, Rambabu, aini mung o. Hinkhe case khe rikhe darkar khe sungbai ha. Tma hinwi swngphai? O, nokni mung o FIR khe ha. Nok bo kothin phano khnai bsingyo tikhlai ridi, tikhlai riya khe nokno ma romnai, are no sa riphai ha borok le. Tabuk le bwtwi jaga tongmung? Abono oro tongmi bo siya. Hwnkhe norok tak bo mobile o ba video o nukjamo. Norokni tmani bagwi ma nukjakha norok? Abono bo case khe mo ye, abo mo ye kothin ba ata no hinyo, phaidi ata, makini balai tulai tuni, bo rega pho, je pho tikhlai, nungno pho tikhlai ni bo hinjaya, balai sulai ba para pho wngma tongnai, bo abo bisingo nung bai bo babuk balaiya, chwngbo tubuk tulaiya, takhuk kuslai phaidi ata, ta pho, je thing jaga tong pho, bo number o call khe di, sadi, bo ta screen number o tongmo, aro o phone khe sadi ata phaidi. Tabo ta kiri, tabo ta lachidi, chwng ma map sa slei, akhe tonglainai slei, nung bai bo balaimo bo kwrwi le ata. Norok para keha da? Para keha se, ata se. Nai ata de? Bokti ata? Ayung klani bwsala se bune. Ayung klani bwsala? Bini le bihik bwsa tongo ne? Bihik bwsa bo tongo bini pho. Khorok bwswk bihik bini, sorry, khorok bwswk bwsa? Bini bwsa le khorok brwi wngnai. Khorok brwi? Hwnkhe bachwi bo tongo, bini bihik bo tongo. Phaidi ata. Bo ma bumung khe bini? Pobonjoy. Pobonjoy ni bihik khe bwsaino Buni tokni riphrigo hiye norokni khorokthamni mungye mamla khemi. Bo Mungia PS. Bo mamla kheme onujai police norokno phaiya sukpaiha. Borok tikhlaiya khe norokno arrest khainai hiye. Arrest khainai. Aboni bak pandao norok ar khe ma saklaibo bo ma sakamo Pobonjoy. Pobonjoy no nogo phaidi hiye. Tre lukurokno bwrwi kok rok kwcharwi tong. Lukurokno khe je nuknaima, je sinaima, je malainaima, bungno jekhini pho tongtho, tini hapsik hakona pho tongtho, bungno nuk khe je pho bo number o phone kheye sahoi nangtho joto takhuk khu jati bongso adi, hwnkhe Norok phone kheye mosto chwngno bipod klai tongmani nai. Chwngle mosto bipod no klai tongha, miya bachwi kothinma chwngno FIR khe rikhe ba, thana o thang case khe rikhe ba, buni naimi tokni naimi hiye, bole kuno lachilai tongnai pho kwrwi, krilai tongnai pho kwrwi, joto para khoma ba, joto khakchanglai tongnai, joto hamlai tongnai, bo suk bai le kuno batlai tongnai pho kwrwi, tulai tongnai pho kwrwi. Nugo phaiye chang chang khe phaidi, jotono kahama khe tonglaina, jotono bihik bwsa twiye tonglaina hiye kok chekmo khe ani. Nwng para khai? Atharamura 43 mile Biladon para.